Halo teman-teman semua, apakah kalian tahu burung apakah ini? Ini adalah burung Raja Wali, burung asli Indonesia. Dia sudah tidak terlalu banyak pada masa sekarang ini, sehingga dia termasuk hewan yang dilindungi. Kalau di TV kita bisa lihat burung Raja Walinya besar ya, tapi ternyata dia cukup kecil. Terima kasih.